Góðan dag. Ég ætla að segja frá dagbókinni minni sem ég bjó til. Ég notaði bara forritið sem við áttum að nota, afsakið hárið, en þetta er fínt. Og hún svona út. Þetta er byrjunin, bara nafni mitt, bara óbúslega, ég valdi náttúrulega minn stíl, bleikt og blóm. Svo ákvað ég að hafa eina svona auða, af því ég vissi ekki alveg, og svo setti ég upphaf lífið og framtíðin sem ég langaði að hafa. Og hérna skrifa ég textan bara sjálfa mig. Og hér skrifa ég hvar ég hef búið allt mitt líf og náttúrulega eiginlega bara alltaf á sama stað. Og hvað hugmyndir ég hafði að verða í framtíðinni. Ég hafði svo sem neina einustu hugmynd, bara langaði að verða mamma og sem ég varð. Og svo gerði ég bara svona gleði spjald, hamingja, ást og gleði. Það er það sem lífið snýst um. Og ég er í dag bóndi og ég elska það. Og það er alveg satt. Ég er svolítið þessi blómastelpa. Og svo kemur svona dutt, ég ákvað að gera þetta bara svona. Það getur merkt við, eftir 10 ár. Ég elska mig meira, vera búin með mentó, stækka búið, vera ánægð með mig í líkamannum, af því ég hef ekkert alltaf verið glöð með hvernig ég er og ég er að sætta mig við það. Lesa meira, fara með börnin í frí, stækka eldhús mitt, læra að búa til súrdegsbrauð sem er búið að vera virkilega erfitt, hlaupa meira og vera hamingjusöm. Og þetta er allt það sem mér langar að vera meira eftir 10 ár. Og sé mig, hér er Sólveig, ég sjálf, menntaskólapían. Og eftir 10 ár verð ég bara flott og ég held áfram að læra meira og elska lífið, fylgja börnunum mínum áfram, hafa gaman, vinna heima við búið og farin að rækta fullt af fallegum blómum og farin að finna lykt og bragð aftur og brosa til allra. Af því ég finn ekki lykt og bragð og þá vona ég það eftir 10 ár. Svo skildi ég eftir svona hring þar sem ég geti sett mynd að sjálfur mér eftir 10 ár. Mér varst þetta bara fallegt, falleg bók. Það verið gaman ef maður gæti látið prenta hann út. Það var skemmtilegt. Það getur maður búið til svona eigin dagbók. Og mér finnst þetta bara skemmtilegt. Elskar svona verkefni sem að fær mann til að hugsa svolítið. Takk fyrir mig.